Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillahi wabarakatuh. rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, amma ba'da. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala nikmat yang Allah kurniakan. Mudah-mudahan kita menjadi daripada kalangan orang yang syakirin, yang akan memberatkan dengan timbangan amal kita di akhirat esok insya-Allah. Menyambung daripada hadis yang kita bicarakan sebelum ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita tentang keutamaan Ramadan. Qala wa huwa syahrus sabri was sabru thawabuhul jannah. Bulan Ramadan juga disebut sebagai bulan sabar, dan kesabaran itu sifat yang membawa seseorang ke syurga. Ganjaran sabar itu membawa ke syurga. Sayyidina Ali karramallahu wajhah pernah menyebut as-sabru fil iman bimanzilati ar-ra's fil jasad. As-sabru minal iman bimanzilati ar-ra'si minal jasad. Sabar itu dari sudut keimanan kita seumpama kepala yang berada di jasad seseorang. Kepala kau tak ada, tak hidup manusia. Begitulah peranan sabar, kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sabar itu sangat penting. Dan apa pula yang dikatakan sabar? Banyak takrifan ulama disebut dalam kitab Ar-Risalah berkait dengan sabar. Cuma salah satu daripada yang disebut di dalam itu, saya pun tak ingat siapa yang menyebut, tetapi merasukkan ini di antara takrif yang bagus, yang boleh dikatakan kesimpulan kepada takrif-takrif yang banyak, di mana menyatakan bahawa as-sabru as-sabat ma'allahi ta'ala wa talaqqa bala'ahu birrahab. Yang dikatakan sabar itu adalah as-sabat. Sabat makna dia pegang teguh, tetap kita dengan Allah Ta'ala, pegang teguh pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, berdiri teguh kita atas jalan Allah Ta'ala, dan kita menghadap bala dan ujian yang Allah Ta'ala berikan kepada kita dengan lapang dada. Itu dinamakan sabar. Bila kita dah pegang betul dengan Allah Ta'ala, kukuh kita dengan Allah Ta'ala, maka ujian-ujian yang datang daripada Allah, kita akan merasakan suatu benda yang akan mendekatkan kita lagi dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itulah peranan sabar. Kalau sabar itu tak ada, maka ujian, musibah, bala yang Allah ujikan atas kita, tu akan kita merasakan kita ni tidak dipeduli oleh Allah Ta'ala. Kita akan merasa Allah itu jauh daripada kita. Kita merasakan Allah tidak memberikan perhatiannya kepada kita. Sedangkan kita semayang, puasa, baca Quran. Cuma sifat sabar tu tak wujud dalam hati kita, maka berlaku seperti mana disebut tadi. Sebab tu penting. Ya. Dan itu yang disebut oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah, yang kata sabar sabar dari sudut iman ni seumpama kepala di dalam jasad kita, pada jasad kita. Dan kalau kita meneliti, ada pendapat ulama sebahagiannya menyatakan puasa itu sendiri adalah sabar. Sabar itu adalah puasa. Allah Subhanahu wa ta'ala firman di dalam Al-Quran, wasta'inu bis-sabri was-salah. Hendaklah kamu minta tolong dengan Allah Ta'ala itu dengan sabar dan solat.
Kata sebagian ulama dalam menafsirkan ayat ini, wasta'inu bis sabri. Sabar yang dimasukkan dalam ayat, makna sabar itu adalah saum. Wasta'inu bis saumi was salah. Hendaklah kamu minta tolong dengan Allah dengan melalui jalan ibadah puasa dan solat. Dia mengatakan sabar itu makna solat. Dan kalau kita nak kaitkan dalam hadis, memang adalah kaitannya, kebenarannya. Ayat Nabi kata, wa huwa syahrus sabri, was-sabru thawabuhul jannah. Dan sabar itu ganjarannya, pahalanya masuk dalam syurga. Ya. Jadi itu satu benda yang sangat besar, dan kita dituntut untuk sabar dalam kehidupan kita yang bukan sekadar pada bulan puasa semata-mata, tetapi puasa itu sebagai satu bentuk tarbiyah untuk menjadi orang yang sabar pada ketika-ketika yang lain. Kita menjadi orang yang sabar pada masa-masa yang lain. Tarbiyah yang terbaik adalah pada bulan Ramadan. Dan dikatakan oleh sebagian ulama, kalau dulu-dulu puasa ni sesuai dengan makna bulan itu ataupun dengan perkataan dan nama bulan itu Ramadan. Ramad maksud dia panen. Jadi kalau bulan puasa dulu, kalau orang puasa tu menempuh panen luar biasa. Dan itu menuntut kesabaran. Dari sudut tu. Dan ada juga daripada sudut-sudut yang lain. Di antaranya boleh kita fahami daripada hadis yang kita pun dah baca pada ketika yang sebelum ni. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut apabila masuk bulan Ramadan, apabila kita puasa, supaya puasa kita tidak sia-sia, Nabi kata tinggalkan perkataan-perkataan yang tak elok. Falam yarfuth walam yafsuq walam yajhul. Jangan wala yajhal. Jangan kita cakap tak elok, jangan kita buat benda-benda tak elok, jangan kita menjahilkan diri kita. Bahkan dalam hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut man lam yada' qaul az-zur wal 'amala bihi ataupun wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun ay yad'a ta'amahu wa syarabahu atau kama qala. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, barang siapa yang pada bulan Ramadan ketika dia berpuasa tidak meninggalkan perkataan-perkataan yang buruk dan tidak elok, maka Allah tidak mempedulikan kesusahan dan kepayahannya dalam menempuh Ramadan dengan berlapar dan berdahaga. Allah tak peduli. Allah tak melihat dah kesusahan kau tu. Makna tak ada nilai lah. Dan itu termasuk dalam makna hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, man kam min sha'imin laysa lahu min shiyamihi illa al-ju' wal 'atash. Berapa ramai yang berpuasa tapi tidak ada nilai di sisi Allah Taala, melainkan hanya dapat lapar dan dahaga semata-mata. Sebab itu perlunya kita sabar sungguh-sungguh. Kalau kita nak katakan kita ni sabar, katalah kita puasa dengan terperap dalam rumah, dengan mungkin keadaan suasana kita, mungkin Allah Ta'ala alam ada sebahagian yang susah nak dapat makanan sebagainya, itu semua menuntut sabar. Kalau kita rasa kita ni sabar yang hebat dah, sebenarnya dulu-dulu orang yang menempuh Ramadan dalam hal puasa ni jauh lebih hebat kesabarannya. Contoh terbaiklah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat radhiyallahu taala anhum. Jadi yang penting sabar itu satu benda yang sangat besar dalam semua hal, terutama dalam Ramadan yang menuntut kita buat benda-benda yang amal soleh lah. Dalam keadaan dan suasana kita dahaga, kita lapar, tambah sekarang ujian kita dari sudut ekonomi kita masing-masing, duit tak apa nak cukup. Mungkin tidak ke semua, tapi saya berani sebutlah, saya yakin kebanyakan kita menghadapi masalah kewangan. Itu semua menuntut untuk kita sabar. Yang terbaru keluar dalam surat khabar, keluar radio, keluar TV, meningkatnya kes keganasan rumah tangga dalam tempoh PKP, dalam tempoh kawalan pergerakan ni, perintah kawalan pergerakan, ada kes-kes keganasan rumah tangga. Jadi pasal apa tu? Pasal tak sabar, dah ada krisis dah pada awal,
atau kono pula dengan stres, duduklah rumah terporak, akhirnya berlaku keganasan. Wal'iyadzubillah. Mudah-mudahan kan kita, kalaulah dah berlaku, mohon pada Allah supaya Allah lindungi kita, Allah jadikan kita sabar. Mudah-mudahan puasa dengan kesabaran tarbiyah terbaik untuk kita menjadi lebih baik, insya-Allah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Yang baik semua daripada Allah, kurang daripada kelemahan diri saya sendiri. Sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.